All right, thank you very much. Nonda na mbere kurumirira a na ndi turi gicunci kia bithatu na kia muthia tukimurika mwerekera jwa mugongo na tugitegira na gutonya kwa undene nteto ira cithirite gikarika kathetune ka Meru kana kaunti ya Meru muno eye mbatikano ya gisiasa tite vya ujumbe yake timantu ya county assembly yake indi nyotongeria bwa county ya Meru na gututetheria kumurika mwerekera jwa mugongo kathetu ka Meru ningi tukithia tukiagara kiri riboti ira ciete shiringite biongo vya nyomba cia nteto ndigoro ya Kenya ni Mbweri Baza. Good morning. Good morning to you. Unbito akabu mutharimi, thank you very much nantu bwa kuija na nombire nya mutegeri tungatira gukirukira mitandao ya kinade Facebook na YouTube at Meru TV Kenya. Ni atia uri bwana Mbweri? Unde saso. Gutiga sendia ndombera cyo ndecyoki. Teka tungaturokirukire turingeme. Turingeme. Yonde bigwatene. Tutegere ni atia kuri. Turingeme emeririgura ndi muerekera tutegera. Yes, good. Mutone ni tia mugongo juthiriti jugita na mbere. Mugongo rata jukwenda gwita. Na tukiambiriria Bwiri. Ndio kedia tegani bonde ba Meru TV. Okay. Bere ndi saso. Nyambo karibu sana. Chokenya chokeria management ya nyombe nkadho ndo bakudatu na kanya kudatu kara ide na Meru betu. Orenya tongeria betu. Alafu tulegwa dada situru chokero presenter to no kadho narua. No ndo bakona contact shwe ndongi uyu ekugeria kuelemisha kana kulitana atubetu wa Meru. Thank you very much. Karibu to the show. Thank you very much nyana ndo bakweya. No kumenya garo ya rais ni kwandwa katetuna ka Meru. Garo ya rais ni kwandwa inya tukiringa ime garo gwina mubango wa kwanda garo ya rais katetuna ka Meru kana wakibwa garo ya rais iretete mbutu nene atongere bakia make DCP bagipinga Murandi Juu bakiwa ti Murandi Juu bata jokuguna Meru bakiwa kabanya nduo kare ije kithira kithondekwa nabo atongeria bara bakoneka bakiwa tambaru mutaratara Juu areo Raim Daud mubunge wa Gicumbi kia Imenti North akionekana kurudia matana arina mungendo munene akiwa musilete mchezo kwa mambo ya mirandi ya witina mbere ni tia kuri mbere ibwega mantu wolikia aje ikulete temo kumgi mono mantu neja garo ikulu kana nyombera itire kwenda kweja Meru na kwina mantu ya mingi ya kumera wichi samo ndama jenu ni kuona kuna point hapa na pale ndikampera no kuigwa for any going to take place no mwanka maendeleo ya kwena kile nyomba ikuru ukeja kwithirwa mbere mantu bameru bakwenda Meru ya city no mwaka tugerinya city rojoro komba kweja Meru ukeja kuthantu bameru bakwenda Meru yethwe city no mwaka tugerie ura tukathondeka barabara cietu cia Meru ikarakari na uri komba kwa visibu no mwaka ciu tukirie industries ira twina cio ndene Meru nikenda Meru bakwa city na environment na buildings no mwanga tu na afona housing no kwa nikiwa nikenda tukomba kudindium but still no mwanga tutegerenda ku the effect kana imbie kaumira mantu ya jakarika kante kumenye kante rero mbere mtakanusha muno ntirerwa bakagita muito yungana the forest baka interfere na yokungana akiarie goro Raim Daud mubunge wa Imenti North araugire utimu tinya yumwe yokaithira yogito utinya mtimoja kwa dhayo gitwa then that is a bit good ibura kutina kilikithia no gwethewe miaro terarunge atongere ba DCP bariwa mwitho gatutwa Raim Daud akaua are utinya mutimo karingithwa nindi kwi omuntu ena moni yawe unikira kuona ndiko na standima ura kumba kwa kuwegita kumunda kura kugitwa kamutinya kamu no ngetonge ndigakwa kenyeke ndigachungira ndikina miti kwe mitiriku tuiche mean in one of the other nyekeba distraction itedro etoto ukeba kwena some distraction somewhere in that forest
so woni ndingekuga kini kesu kwa tukagarwe gako mitire kagito necho kwiko guntu kungi and in some other sections of Meru of the forest in area kwandirwe mitingi although all the same meya kwina difference ya town na city ukaja kwithirwa buru Meru ikwa town kwa city uni kuona kwina haja kuthwa na city lounge I mean not but the city lounge kende kwamba kubikiga maswaja kedwa jalio because ukaja utaka in the history ratu nayo history ratu tuinye ndene Kenya ila barabara city Mombasa barabara city Nakuru na Kisumu kija kwazo ndo Nakuru cyo cyaere mbere the founder president of the Republic of Kenya ga shifta edo in Nairobi ageta na kera goli mwaka eta kena Mombasa city lonje Mombasa akaliben for 2 months akaumwa ora tuete kura Clement ukala tugeta ageta Nakuru for some other months in most cases kwanza we can say Nairobi akala gitarika imono akala tukuinka imono so kile city kuna haja ya kudwa na city road na ingui kwa argument ko Mr. Mbweria ile kire developed countries ndegoro ira tukwemaimia ira tukwenda gwethira tukinyite au inyoro ya rais ari ndegoro ya America kire muchomene jura jo atongeria ba mandegoro ya UN General Assembly city nyingi inya America Philadelphia, New York, nara Miami tika jina garo ya rais Donald Trump kwa na tika Donald Trump wanande ngweta New Jersey kwina State Lodge ya kwa ndi rais Donald Trump bata ya garo ya rais kire masete kire developed countries utiyo nonto kire bo kira kia bata ni kureta mautungata kiria Kenya na mwako ijo mwega inde tiyo lazima kia lazima ni mbeca jidire jemu bukone barabara jidire irinjega mautungata jogima jidire jagiritwe ibuntu igwa kuri kundi kimo kia siasa bakuga ma tutekona bata ya garo ya rais nonto nindegoro nyingi jidire teshe na marais na ndegoro yiga ina sitting keroki emwe na tisiti chonde shirina garo ya rais no bakwa kintu kimwe as the saying goes our leadership kana president batu ina Africa tumo ba ina America atumo ndegoro charongo and beto ba Africans our heads of state behave differently from those in the American and the other outside the world leadership yetu tewe kalijere na leadership yetu tumbiriva na munene ikalia akaduekana on all the benefit ili kwenda so ilo kuona guntu kula president ya weta na kulomba weta kulala nenda kuthondeketo na kubuwi nike no tumwa ni unile bwa Afrika mukalika ni ubweta ndara kana na baba kwalia because tutire of the value ya nyombe mbekiri gatumrika tutire rwimbe ngani gatumrika ku kenda tudia biudia because tuina barabara nyingi munite thitu Meru ile turinge kuona ikithondeko Dwaka State Road tekeri agent teke kwendeka ruju no makaidro ya kiruju kana uke that's a long term plan but before that bechi tupati kumbanye tele tugi the financial this year kulingana na Meru rekali and the way it is growing uni ndige kuona some of that money iligotonyere kan develop Meru County ekadi industry tukatetheria twaba ina industries tukainya na hospitali kuona china dinanya Meru mbechi tende kero edo ikati bageti kida tudijedo yanda wa igurito nya Meru County kana tuone investors tubatetheria pa the industries chukiria na betu then before the economy pick up then you can go the State Road within the dynamic because now it's not urgent lakini the problem which we have ukeja kuona serikali ya unda muundo kania dhidi plan ya kudia something be sure there is something which is not good there kwa mtu dhimile tembeja kiawe mahali kwa mtu kwenda kudia something ndio kuona bago nukuona kwa crisis ile tuene chonde ne Kenya
chija after a month ujamba kupurano nukuona nandi jasha nukuona puranirwe tutamenya ige purano lakini lilie puranirwe eja kwati ilo kwa menyata kwakara kule antubali na shughuli kiao patu omsha kule antubali na shughuli kiao ndene aja natige nyo windi kijana aja nokwa kwenda crisis kile this affordable housing nokwa wikaraje kakule antoba baitengere kusapura intobira bitumero ke national housing baina matenda naambio watu iba pasa pura gento bionde so inyamero kwaya that's how it goes kwa kugabona tuba bakasapura into Ibos supply amero. Iriku. Fonda boss ngere mero. Nobody will tell you. Okay. Go bana get no wiche. Go got very experience kumenya. That one is totumba kumira because within a bonde but we know kuna raini kuna system kuna kitu mairi kakiri yako ndio kwa tenders. Kiwi kitu matuji kitu kwa lile gago kulipiti. So what I can only see ituje kule antopae cha kotenda je ukona cha usina au sinyiji ukaibo supply do ya mchume uyonde mabati uyonde everything ile kile ya kudona antopae ba supply kanya yonde it's not a wonder kulinga no ukali so itokera koja kudenya mtu unaoyete kujija sitro njaja imuntu dimerete on opportunity kana outlet ya guitambe cha kumeki money jadi extravagant ya dukenyo akana ale we Nekokere melo meratika so many things happen but let me wish katu upate setiro njigako atu upate weba umbidea bateni dia budget yiji kana bateni dia budget kali ura badide geungi ure dide gwe kale agwita nguge nere gwete zanguge gatigero atigate na gintu kio ndiaria bwana Mbweri ni ati mwako jwa garo rais ni juretete mwanki jogi siasa na baba ingeni bakwenda kwithira bakiruta moni yao ikonie mwako juu inya gavana akiuria antu gavana Mutuma Ntwethingi akiuria siasa lakini ungumia siasa mirandi ya witi na mbere na kethira nibu mantu jaraja bata kiri a Kenya muno antu barabaendo anda ira cia mirio ya nyambe netiania na yembe bakethira inya baba kwiro antu baba takunda roi benjiro idima bia roi barabatina mwanki Justin baba kerwa na bana baba ekirwe mwanki Justin kwi report yekuthoma mandigwetu anteto mukiri onkonja akari kuma kimwile luluma nara egembe south bakiwa batwe tuture mundu ne jo Mutuma ne wagi boa mainya mwanki Justin bara ira chidirite cia wamba bandithia na rembe akethira ibu kwithira kwina musukumo juju agi siasa gukinyiria agenda ya Mumero katu put emphasis on project ile goteja Meru directly that's what I want to say ile na nunca kugaragio kwenda kura ku project ile oteja Meru direct na hicho chombo bateje in so many ways ukwalide manto ya insecurity nala northern NFT nale saindira cha Meru ndumu whatever igembe natiania na I think kile antu bara bali dayaga no lidi na ndithia security ni bati withwa ikimberbu lakini ndone ngaba na gedio meputon na ituonere tonya na ituonere ng'ombe imwe cyari kabandi na kieja kwina mantu wali nyecho ya stima is part of the development in any developing world no maga kudwa kwina electricity ni kenda to aba komba gutangwe na yuthi komba gutangwe so when nduga mantu antu atwalirie tuthwa tu emphasize muno ni citron na nukuona thiguru yetu rekali na ndi nukuona so many youth people and anake kama gwitu baithia university ndi hin day out weta naja colleges baithia ndi day out paumara compound ni bakumara kiliantu there's no employment they have got nothing to do utike ndungu bakudwa baina kio na ndio keja kwithira ana baba ya stranded ndio menau bati kwithwa baina ngwicha kwitha nunga ukeja kwithwa tukiba tukandi na tukibukandiga project viable project ile chumba utetheria kiri resource for employment to these young people mbere tu ya kudugania kundiru na manto yo kuona ya settled it can work and it can help me for example tukeja kwithwa industrial park ile rakawana kiwe kuthira that's one part of the development
na inya kuja kuza yonti to kuona ngavana no tumupongezea he has got a lot of things he has done for the last 4 months no kuona kakoromone na rakire na kwa kathoko this big market ile kakoromone modern market modern market ile leo that one will give a lot of employment to our people. That is one of the credit you can give in to government to state road. Ukijoteka hospitali tu na hospitali kwa ya referral hospital. That is another part of which he has done. Yeah, tu kwa level 6. That it will help our people. Au tutumba kuripute. Ukijoteka security na kwa security ni put it in order. Yontu luko na ndimo mbechi kore tuwite gatwa kuna ikeja. So no, that's what I'm saying. Inyaka the citron to make to batikuba to gite gari nyabatu. Tuone as part imbi batu antoba meru imbi atu tua gain although to work at citron imbi to work and then gila to tedi na ino already to put emphasis on the citron you ganga na kuga put emphasis on the doko jira tu kona ka komune ila kudini put emphasis on the city park put emphasis more emphasis on the security na hospitali. And to look at a country without the hospital, it can't be back. Now, you know, the best thing we can do, we can balance the two things. The country put effort on the development of the people, roads, barabara, citron, jigaka. Lakini kwa uni ando baki kintu kimakila ando ga it is not urgent. Eputwa etukaje kato miringira jato nandi na tutira mbenya kuiteja nangi. Let us develop our people first. It is not urgent. It's not urgent. Na ke governor kuomba kubwithia ngoge icionthe na kwenda budget. Niyo budget iriringo morashi ni county assembly ma MCA. Kiri ngatheti ya Narua the Standard kiri rwaniro kurwa na nkukumo EACC ni barutite mukana jumurito kiri county assemblies kana ma MCA bakirwa bugatumira magamba yeye nkukumo kurwa na mangavana kana kumbekira ikindo mangavana kutina sababu nondowa political interest watu kandoa ya kurwa na nkukuo kana nkukumo ni utonywa siasa kithira kwi baile badato kiri county assembly baina their interest kananya bautumirwa bae ithaga ria kurwa na gavana fulani itonete tingavana umirwa kethire ta impeach itonete gerira ku impeach Governor Eric Mutai wa Kericho nitonete igeria ria kweberwa kwa governor wa Nairobi nyakethira rais na Raila ni baunkumirire gishanga shakira wa Isiolo Abdi Guyo. So EACC by the way which is still pending. It's pending by the parliament by the assembly by the speaker baile. So I don't what is happening kiri ma MCA otuika inya dhaitwikitwe some of the MCAs kiri county assembly ya Meru ZDK na itore ibaithite bakiruta sauti fulani bakirwa na governor. Let's put it this way. Gitiki kiangapa ni gitiki mwanki mono. Gitiki very hot. Na ute na usaidite chuagwa niyo. For example, kayote kameru na ino kwa na uo mbira kula ntuba kuruwa na wabisi angapana. Kahilapa kuruwa na angapa kwa matwe. Tutiazi watu mwenye weta mbele. Lakini ukuona kuena kelele hapa na pale. Na kelele ili ituani antubari in the assembly. Na assembly no kwali do bakuirwa ibo kwa bakiarirwa nale. So inyamero teka to tikikuraja. Lakini ukajoteka kiasi cha Meru kunika na watu tena watu kuita kiasi cha Meru is becoming interesting. Chonto tulunga Meru kukila lakini etekili. Meru is becoming noisy. As we go on, get with a noise because we can just put into bag which we are going to batonere. We got to carry out but kumidi mbio yongwa yukaraja. We jakiri development ila turugi Meru gutegitarira ringe mono 3 good years yeshi sen no ten development tuona baadhi tureje antu baba MCAs baga kila dirikari je itengwe for the remaining 2 years because you have got only 2 years tuna budget imo nege tetira inge tukamitigira nusu. So for the sake of Meru people batu antu baba beto baba MCAs baba tuina bo bakija kudhibika kwa antu baba Meru iba Meru kanya people in the office the governor urori kunande nae we kanya nae we time
aitira tuguge for those 2 remaining years ndikenda tukone mbia gaito mbele lakini ndia tukethwa twendo nyonta yo tongeria kila mtu enda nyonta yo tongeria no akwenda tongeria that is we are going astray kwenda si zibamba baduri ba ministers lakini batiguita ngwira baduri ba mu campaign na bara jire gwichurete pia bunge that is where we are some bamwana bamokeja kuthia batika nyangu wikiao bakathiruka na ngavana kenda baonekana buntu iba kuthiuruka na kenda baja wakanyaka kwa direto bagichimbio ndagi politically that is where we are bamwikiase na bali na nyanga bana na bati kumya kwa baikiase ne tuinamo baikiase ne bedita kulinga siasa na tubangi the government paina royalty yao kile former governor we are not tutereka kungo baina the royalty to the former governor atubaba ibayibo bagudire the former governor na bakujana ndiki governor no liku katweterete tuona whether they are planning to cover to mugwedia kana imbyo yongwerio na inyata inya bagwitikiru nya batonya ngwini the most important positions we are going to see tukwenda kumenya imbyo yongwa ndio ugwe ukeja kuona muntu agweta mess in this place tuinanto akwira umanandi tuinanto bale dirikali ne munya bai dirikali ibaje batonya dirikali ne kiraitu batonya dirikali ne kawira na ke dirikali kyo de kaba mesa na kyo iboba igwezagia na ali bakuja ke dirikali ni ngapa na mutuma na anoka no baba jete no baba iku kameru tanto bangi bomba kuitanguge itanto bangi bomba kuwa bale obisi ngapa na bate baba tuireku because ukeja kuziba gwethiria ngavana munye ibaba ijibiba mugwithi ni baba ijata baathiria ukeja kuziba gwethiria thirikari ya kiraito ibaba ijata baathiria nayo ukeja kuziba gwethiria thirikari ya kawira they know the same thing most of them bad spokesman uga thirikari ya kawira bangi na baba secretary of thirikari ya kiraito and they are still there na gwekaraje kamiru ina to very influential bakurani this government othunga kunotu no it seems kwina ntuba mwanya muno tuina bonde ne Meru County bakaja ka very influential bakaraja baba utindikeria ntuba okithirikari ji jo tu ukeja kuba uko no wirikari ni thatu thirikari mbere ejire ithatu either you influential kana kumtugufusha because oni tuona uromba kuona favor kiri thirikari thatu ukariate ko de chiariri abangi bachiariri no ai mathwane ne yaku this is not the time to but tukauga tutia kinyira kuka katwambe tuone exactly indi corona ni yaku mathwane ne yaku ti kai madukani ne bali wo people are there lakini tembe tia kinya egudire shout out because atuba miru batikira dirikali chui na ndo na bange bakwa twemichwaga indi jene nkero few people beje ba mesinio that will not happen na tutereka kuga tuga kule antu baraja menya kule antu kijja bongo iba uchite kula iba uchite kanyoni muntu muntu na tunyoni muntu twajire dirikali neji ngapana nto idinja bachita tunyoni muntu iba chije na iba ije authority yao na yuma na ibo patuma kwa pakero ndini bo chwa document na nabo ndeteka ndembe utangaza imagine antu baba iba ije nyada siye chatara ko iba ije no tari pero batira announce which is very bad tu ukaja kuba kwa mtu kumenyania na hii position mtu kumenyana radi ego uko nenye bamwe bageta bakauga bagachokia nkatho no to ba transfer ku cancel ule ndo mbili na turi transfer ku cancel yes kwa mtu akiwa chokelea ngabana nkatho no to cancel transfer that na kama tukume transfer it is a part of duty it's part of job as a civil servant uko ndo bati witikiria alia waigwa ukarona witirangu yo ara waigwa ukarona witirangu yo so kuda kuga transfer gwe kukanzwa no joko me put in the media that shows we are very far iwoni ngitegetin ko ni to gwita kuraja to atinjira ito kwa atinjira na sauti kumera kire county assembly cia kolotera kira bamu bakuga ni pangaratano kire bara nabone mabisa ba county urai mathonene yakwa ni miari ya rutini na itore akuwa kwe kunyamarwo kwa mabisa ba county ningu tonderi tene kinyiro kana nikiore kibati korua let me tell you one thing
mbere nyante achokire na itore kambugi atiri na itore atuire na imuchore na ipata and parcel of Kawira Mwangasa igitaro ndo batuire no tuire gwitangwicha Kawira Mwangasa no tuire kulinga rugoji rwawe no tuire gutumirika gwikia mushoni kyawe pali gira account assembly kongu gichwa ndeira kitagwo ingabana Kawira ineto no wethero linda kana no leadership we the assembly no wethero amurunga mirite na itwiri ngugira kionde wona igito na inya guchosi antu nara baikagwa na gwita gwikagia antu nara beta na ubaikia bange malimanti nara timalimanti irunduni she's part of that job now ukundi na ndino kija kuba ugo tuile kutumikira mtu uri na igwa butuile ni atokagiria kwira mantu jambe uite thirikari ya mutuma makosa thirikari itiathiria miaka ithatu mieri ithatu ingugini ugo you are supposed to tell us thirikari ya Kawira itete ngugi ngana miaka ithatu what have they done now you are part and part of that government ingugiri kubutete miaka ithatu kana yakoni antu bungwa ukeje uteka na thirikari yo uguita makosa mutuma rankito number 4 ira butaki nya buru thirikari ya Kawira ira takinyiro is number 4 in the republic guita ngugi na bandu mieri ngana we are just talking about 4 months to be precise twalile matwa mieri na now ukeje kuba babu akalile miaka ithatu no tengu ya nubureita thirikari yongo etabone nyabwete likomele ni matya babu tuona ikurea ataje sibabu ikaira position ite kwereka but this one ije mutuma position imite from the control of budget na control budget ya tarangiwa rongo because utombo mwikidia kiasa lakini inge kiari kieza lo jira ya Kawira baada tana netore kiari cha kulea kieta makalia nale Kenya so this is why I'm saying matuja mwamiri babati utakaira ni babati kuliso ni inyama bakeba baina India what is happening jontu ogwe mtote na budget yewe tera kuruka katwali uma budget ya mutuma engaba na mutuma tera kuruka ina ndinde to kuruka this week or next week na ndiri womba kuja kutangazira mero atano counter assembly na mzee ukauka mutuma atekutangwe ukauka mpecha witera mbili wite itanguki kwanza mpecha ile aya inachua mpecha ile nyero na aitumrika boka mpecha kiatigiri na hibu nuko bachukura kile system sikandaki constitution ura buya ingamba na ara mpecha tigito mbanya kiare ni ajuka ilia igeta kenda itagutangwire leo na bwana Mbueria kwegindu wetere ati kwi CC ikire thirikari ya county kiabata kiriboti kuruta motungata kiria Meru ni gwetithia na mbere ngurumanio yao ya gisiasa abagishika kanyene gakoneka na kenda kwiringira ndebe no kwariria ndakumure igitari gakinya tutibana ndira kini bali ho either one or two ukona mtu ukoja mtu alita michemanio ni yote no to of course atu mkapana tu lakini hata michemanio yote no mwankake ni kenda kalia kenda ye kati mtu no moro gudhiurukania na ngabana round uite nya department nya ministry uone nya tubejete ageni ugete nya michemanio nyete kuhusu ministry yeku ite kuhusu department yeku simply because urenda bicha ilingirora kenda bicha cha kuchuma wona nuka michemanio which is part and part of your campaign this thing and tukikidingati na very soon ukaigwa crisis ikomira enya ni chikwenda kumira kuri ndakura kuri mtu tikaro bisi ne itangwira batigwita nguye watu uradhiruka ni kena ngabana na isi na ate kwenda utiwe nyantu kwemwe nikenda ati akondekana and that is strategy ya campaign na kevira kairi ngavana weyombikie kimuchamani yo aba it's okay au tuma koza leo provided uko nuje nguye kuno tigo dhiyande provided uko nuje utira batale itike uchwa uko nuje interest yeku gutiranga bana mutuma ngugi ubunte kulego ukeja kuba uko buruno uchite kena interest yeku na akili yeku ate uko weja guita mutuma nguti yeku yete guita guchura giteke mubunge kana kingi kana ka MCA then you are okay na Mbueria kwi micemanio igwita na mbere county ya Meru kwi jware stadium ya Nkobo na ware mugeni munene kiathone kiu ni munini wa rais na Professor Kithure Kindiki ni mubango yo njorithia bwa thirikari ni kumire riboti ati icharani ile akicianirwe kiri mucemanio jo empowerment gotwika empowerment ira tiburantu bairigirite
ni bibi wita na mbere kire michamanio ya mandu ya empowerment ntekwa ndo yatonyera muno mandu ambiti complex uko ndo giro kwengalira ure na into empowerment bya women rep ya rodi yothe ina into mena chara ni unambira mbieta ina kuibaile bakinyithirwe kongolo ne bya watho ende na bo barukirwo na kashbe na kuibaile barukirwo na kashbe ikuonania although itukuthia empowerment into bibi kuona njira ya kumara ibi kuona njira ngia gwita tigora bati gwita uti au kani utero mi afu ngali afu roli yomba kudisabia umeto bisine women rep Meru County women rep au niate umbombira kweli wampa kijirati itarani jire kiale empowerment yere ali ngubo sabazi ni report ira igotondoka tukashia verifying bondo ngukura ali akuria nguri ukija kuba mabyo kweli ni uma that means tuikuraja ukinge munena what is happening ukija kuba ni ijire kiakinyere odo dote clarify buri tukaja kinyere ngana ukija kuba ni ijire kiakinyere kieni nekire then we are very far. We have got a lot of things to think about. Ukija kuithira mtura wajukiria ngali ya women ile buneta na macharani eta na ngai intobia kubibia kawo chinambio it means kula tubaguitanguye apart from what is supposed to happen kula tubaguitanguye ya extra duty kiao cha mwanya muno kula tubatere tinto baiteja nabio kana ba benefit nabio baibo na nibu bwana mbiria boria gotuma ikundi kimwe kia siasa baua ni mutaratara jotina kiguni kiria Kenya moni jau no kuyaga watambaru mutaratara jo jwa empowerment yago wati empowerment ni siasa tu iwe tu na mbere ya ire inga wa kire ilengo begi siasa ugo kiputi mbecha ukiputi mbecha kile atu nyega ato no barege witekeria dirikali bati go puti mbecha arega itambecha ti puti mbecha are tita ugo na ndio durani ambecho jo mbecha onekana milioni 20 milioni kiago mtu mona ola tijiringi 24 kana 60 yongo nyangara mebikibiki ite mulere ajagwa ukali yo 60 yongwa kinyamu wana ola tigire nja atombo kuona cyo mugurira kamugate shilingi 70 na go wa shilingi 60 kana 50 which means kiri economic mtoro ora economy sirole au kuri mantu ati utarantie doka tutaka na utara minyo tumba kuleta milioni magana ka milioni 50 itumire kameiru ini kireka kuoneka tureka kuona imbyo yongwa euma kimbeche ile nikyo ona thirikari kya mbere ikianenkaira muntu mbeche ni benjo kuringi kwa nenya muno nero yauga kandi una groups ikundi na minye bitu binengerwa mbecha ibia empowered urabi kwenda for example yakina ndio kuga ikundi kida bikibiki kana kawoshi machines ikundi kaya identified jato 20 kana 10 kana 30 kikai wakawoshi jiri meya ira dirikali ka monitor yone ana bano ikatuma mtu yone king group ira twanenkere kawoshi jiri na Meru County au adingwing na bukadida machabu yenu beja bakatega baita bakalipoti na bechi chuma bakamuge we have seen those people ibakuitangwe na ngwe beneficial ni kuona mbecha na ni ubateni dirikali wewe wetabwega lakini ukanenkera antu chilingi ukanenkera ikundi kimo kinenkera 1 million ikundi jantu ngini ukachoka ugwa kauro ukaleka nabo mbechi ila bakaita bakaga ka bakale umwaka abairi you have not benefited the government at all kama ora no buluna komedini na tukichinjengea tutegere ishigo bunge abunge kenda Meru na mbonete ndi vijana nibambiriti nandi nyabo kuwanya ni ndaumba kishigo mwanya county ya Meru abunge bariku bokiriri na vijana nyabo bakuwa nande nigitaretu naryo ria kuona twanya totongeria katongeria kana abunge ba county ya Meru bate kubuide bura boko area mwananchi abunge ba Meru akiba Kenya yonde but we for the first time ntona tumeta witine nguge twatonya kia sene kaini yaura tukalinande Meru is in politics not Meru Kenya yonde Kenya ni randa ibatiro na ale rature tonyo kia sene na mtuomba kulinga kia 3 years mfurundisho tijenu apart from tonga
Urambone teringa kiasi ononga Ruto ndo niralinga President Ruto ambilinga gitarara Uhuru. Ndo ambilinga 4 years mfurudisho. Kumalira batiganire. Lakini these our people batu nabo kwambilia kiasi na ndio milinga 3 years. Kana 2 years mfurudisho huko utikonoka. I don't see how we can go. That's why I'm trying to say our people they should hold their horses. The young people. Bambe barani because ugambele madya take up ina capital era nene kulinga campaign na nyaule. Na this is the miaka ile tutigerie. Ukodia this young man ugata stain kulinga campaign ya 2 years. Tuigitera campaign ya tulinga campaign ukaja kura even for 2 months. Welinga campaign ati badilia nawe. Bautere. So it's better even for this our young people to wait until to kinyegitera campaign. Na bego pataita machabu jao bugebo bagwito. About the MPs in Meru, it is becoming a bit funny. MPs ba Meru to in a problem. Eriko. To in a problem na Meru in a problem na dirikali. Na te dirikali ungi. Kau kalije kakamba kia DCP ja kau iswipu Meru. Ja kau kijita kana ja kau kalije kaki kudwa kina tuweta ruo ngoma na ulagi siasa ikalia kalu kuja Meru but we are waiting to see kulingana na statement ino kana political diversion ile kujenda dirikali ndio kuna ndio tubaguta state usinabageta na bakeja but most of the Meru MPs bali kilebunda the government of the day nobody na ukeja kuidirwa antu Meru batitania na dirikali ile on the end of the day kana dirikali yaunda. It means most of the MPs will lose. In that way, bakarus. Na kurusi kwa ukaumania na mpurwele kaura no kumeguru tipo pakedo abarusite. Mpurwele bitu akedo akiura kweguru nale. Niyo MPs baba na bakaurwa Meru. That is what I'm seeing. Neke ya kwidura kabu la President Ruto nale eguru. Ante batige kuga MP bakana. No kaile baiku. No nobody tene toka ile. So what I'm seeing ndio na kuina chance sijiri. Ukaja kudwa Ruto ngugere agwite kombo koni binti tonye Meru na tuba Meru ba mitikire yontulo kona na dino kutira le na tutam lakini aindu kumigwa. Let me give you a point. No kumigwa in one or the other kadenjo kakona wa kona no wito kagwa tutam lakini mbele tamigwa. So ikaja ukinya tuja kudwa tu shauti cha tutam ikongana na one time yontulo one time ne elimbere. Tutam ikaja kungana na katujukia out of the MPs. Na kwebuwa ikonie murumo jwa kiama edi Nyamiro tuina biama biaka tetuka Meru kuina Nopeu kuina PNU kuina Mbas na kuina UMP inya ya biama bi kwandamiri katetuneka Meru nonto kuyara kiama kiumite inya kethira kiama ni national kuina ara kiandite miri it's a fact. Tika ke tribal inde kuina misingi yake bia Meru nokona ka bikethira bina murumo munene kire ntangurutano ya siasa 2027 kida Meru keju kitekia makimwe kwa kuina inya lakini Meru ne eregere nokona bia mami yondo tere bia Meru ina Mbas DCP UMP ina PNU Nopeu yondo bia about the parties of Meru. But let me say one thing. Utiringi tukedwa tuina siasa political na tribal. Jana ni siasa tujitakuidwa tuina. It will be very tribal. Ikalingo ki tribe. No tuwai mberema ikalingo kulingana na byama bila tuina byo. For example, ita Ukambani. Ukambani ikalinga ki tribe na ikalingira Wiper. Without any contradictions, bakalinga Wiper. Weta Kisumu, Nyanza, bakalinga ODM, na bakamilingira without anything. Bakamilingira na batiki bakenda kumenya. Weta Northeastern bya makaba kedwa baina kyo no bageta. Weta Coast no bakadiria. Na antubara batiki batia kyonganya bo batonya tribe kamili Meru. Meru tira kya makyao kira
ni umbije ni ukwenda kuuria ari Meru ina biama pikiama ndaunda kwira ina biama ketira kiama kira tiku undo Meru aindi bionde no bia Meru bionde bia Meru lakini utiko gikuga bionde bikuga for example okay makina thingati bakyo nganda biamora kwenda kwira ukeja utega kia DCP kia DCP kumete Mount Kenya nale na tuna biama bingi bienale lakini teka bionde biena power jera DCP nayo no tumba de lindo ro gitongereti na unwe kachagua igo gutuma una kido akina power ni unkwenda ukwira biatu ena Meru utiko kira tonya mwanka kikoni binti buruge karaja bila bingi biena power ndani ya Meru utukeke kudingatano in the last time itwale na ambasi ni agereti gukira muno yontoro kona ni ali na MCS 24 gintu yakiu ni ali na MP na ala sendia ni MP ali no ka senator ni na senator Kibuti nani Kibuti na wetu ni ali na leadership county assembly ina assembly ni Meru county assembly ukeja kwithira kiama kirioni ora gyakari kibati kundu agisupite kana kina the other party kana ikagwatanira nakyo but that's not the case kiama Meru kiama gichuriria akyo kiama kimoga achuriria ndekementi kingi gachuriria ndenge kingi gachuriria sasa sawia so utika makura Meru kikujukia nyumwera ora gwakari kiama kira kyari akwe kuja uko kwenda kweja ni basi ni ara kwe kuyo kuja but si yayo ni rungirande itakinyamu tairi ya rutirwa tairi ya kokere inde na bubureo Raila Odinga kiri parliamentary group meeting Nairobi igoro narigite kuruta miari ithatu ira eretete mwankijo gisiasa bodi nyuma ya bamo bake ama ODM kuonekana kina rwimbo rwa thirikari ya Kenya Kwanza na bakionania yakaba kugwata mbaru uchoka kaire kwa Rais Ruto indi akiaria mutongere ODM ugire babwe no abutumite no abwirite ODM etithira ikirwamia mtu wo kiri kinyangano ya Rais 2027 yaka korena divorce gatigati Raila na Ruto kile mturo dingata ila Raila atiko nindi kwa so mantoa mingi ulo mudingatete kiasa kia muno ya unio kiasa kia wintuna dingata muno ni mbidioleta Raila ukija kwambire kiasa kia obo karanwe bugeta ni akinyanto anagutiga akajamba na jampa niki Raila atumba kunenkera Ruto kura kiawe kia Nyanza kale kadetika wa kunjire na akujite kale au akeja kuona jeka kakajukua kana jeka mtu akatumira ko awini kamutiga and that is what he is doing Raila akatika Ruto pole pole nikio regilu akuria no rabwirire ntirungika thirikari ntirungika presidential matini Raila atenda Ruto aje kutumira kura kiawe kia Nyanza awini nakio never atenda tumira popularity we cost ni teka kaliu na ibo kundira kyaone kimwa yes but you won't akeja kuningirwa kura akeja kunenkera Ruto kura kiawe kia Nyanza na nenkaniro nene bwawe akeja kunenkaniro nene bwawe wa Mombasa na nenkaniro nene bwawe akeja kunenkanira kura kiawe kia North Eastern na nenkaniro Ruto nene bwawe na atenda kyo kimwikite jonturoyo ti antubara bonde banyanza ba Coast ba North Eastern bakalingira Ruto ikuonania yani ikuonania power yao ba munenkera na Raila otisi yene okaiki bonto na ndiro yote yao nikirutu eri yotiba bamwikitio na ndi Raila kia kwenda kuingira atikwenda na atenda either way Raila adungame kana atwaura kadhuge kuleni tegete kimtumu which is very likely na ni uona ni adimira because he need that to Kibaki you know that you need that to Moi you know that you need that to Uhuru you know that chozi mantu yonda witha rotegete na ura badide na ura bashipa ukeja kwithira riria agatonya kiambere kiandira na ki deputy president ureo mwandira no na kamba kuthia no igitera Uhuru akweja andire na
andire na Ruto mwaka muthiria amekishwa muthiria buru na nditu na andire agachagua na akimwira akira agachagua ngakurukira metogo wikite na kuruke gwa kagwata na ne mugwate na gwatere gachagua unga ali to nyerwo ngwa kejo kolera ati akinya gune sito indi ki magamba yara yothe arumirite Gachagua mbere ya Senate utirire wa Raila akuwa yonde yari manto yawe kwa tribal manto yawe manto shareholding that's it by election igita Ruto ne ata Raila wa kura kwa to nalio Ruto atari impeach ali Ruto ne akiswa le yondo wa akiswa mechema nione tanga bamwakita tanga akuna ile ile roki tanga ari but ngumu yale wewe kumwita ekumumbya buru nyenda atamwitirele ateka mwitira kina mumbirie kimukwira igitero ndia urako jana nyumwera na ila akumbagia achoka akadada gitikyongwa akarija ale au kura kia kinyanto akonenkera kura ile igwaka akebera kairi aka shift gia achoka na ndia lewe endo kukura nukuwa byalira mbira kuga nukwirite uastudu akiaria Gachagua atiwa ila mutindikire ome au ni Ruto amwingire gitene ende Gachagua na ugana karite Raila atakinye State House na turane atakinya kinyire ari ikiariri njenga inwa ari Gachagua turane ata Ruto akinya ata Raila akinya kinya State House then atumbo turana atimwenga uteja wenda kwani nonduna mukale na bakurukaniro so yo tuma kwira atiri this one is be in battle mo ke dia sira to go to na cheche 2027 ichi atiga ategere kamone ichi ajikendo chena a lot of noise inde before wana mwire before tokinya 2027 kwena by election cia mweri jwa 11 tariki 27 na cio bia maapi kuibangania gikibanga kiuthi kia gisiasa kiama kia DP kikirungika mtu wao ntereira cia mbere north igite kiari na Geoffrey Ruku urata inwe CS wa public service na ite mwanya bira bikuruyaniro bia MMC ntere cia Kajiado and so on and so forth ikara ni karata gatigati ka upinzani na thirikari bakithimana inya mbere bicha yongwa ithira ikiumira 2027 pati siji tunachio kitukira kidita kumira ira ina kwa 2027 na niega itwa ni burano bibi ita kudwa birio iwi ikisi ichokere kuli igita lea Ruto aleo kuli by election ya jidilio kutungwita kwa Juja ile kurukirie mtu eta wako Ibuli niye mukurukirie asuna zidia ko Ibuli akurukirie no Mount-Kenya yonde ya ere konivante ni tuunda na ilo bamenyera te unda inainya iyo bamenyera unda sing something na kumamba gwita unda ta choka nyuma kairi ni ilo yetikirikire antu baba jama bitu ena bio kiama kira kigashinda mbere north it will be very hard to shake it off and it will be very hard to shake Mount-Kenya off nondo ni katika DP Democratic Party no DCP kama etikaniri kiri urumo bwa upinzani indi mutongere wakio ni Justin Biden Muturi akira betikaniri tena DCP kama etikaniri ti bawa tulwamia gage uga turungamio jonto kwa mtu wetu naje njeku na kiama kija kuna igo tukwatia ngugi nale katukunenkere iki tukugwatia campaign and you see Gachagua ita campaign nao akenda manao so ndira ka DP ka chinda ile Muturi DCP chinda kiama ka Gachagua jonto they are working together no opposition ye chinda jonto bali tirangu yamwe na leo opposition ye ka chinda mbere north bonde ndo ba Mount-Kenya to be very frank bagete kidiati opposition ne ragetere mili so in your testing ground that is testing ground na niomba kaumanio na area it will play a lot of things kichata kile keja kumamu
Yontu labere nuga baina bakiuga kana kara kanjunja iko the first born. Na ndi bakambile kuolo gashinda kaja kwethuro ikanie icho. Yontu kali no na ndi. Bakambile kuina bakiuga no first born. Na no bakaina ukumiru kunde. But even tukara gyo apart from the party that man is very strong. When are you to reawe? Ure brand. Ilieto ura brand by name. Na ijikene. Mtochi akete. Na nyake jamiru akalonga mete hapa mulingira. Ni ngumu. Ni ngumu. Nonto ate de aro mbere kurwama. Antu ibarwama ikare makwana. Wote tusi. Aringiro lakini no. Urakwenda kuga. Akwenda kunya jeta miru. Popularity wote kanida loto ete kanini the introduction to the Meru people. Ukali. Kurunga maki na ngita mukeba kwinde bulea. Inaweza kuwa ngumu nonto ukona kile kidunano ke 2022. Okay, take it au the thing you can reaction yore kama mbere no ikatone burambere no kugendera kugita na mbere nonto bando nikyo dikege siasa kasi bia mabiku ibangania na of course mbere no dikendera every consequential kile siasa cia 2027 nonto na ndeni katika thirikari na upinzani uraji nwa kairinga kibarawe either na motivation kumbe daumba inde to gichinjengea kuma kire siasa tutegere manto jegie SHA Social Health Authority ntukwinga rais na regarone mujimonene jo Nairobi akirugoria mubango jo sponsorship kuinga Kenya njeki yegi mari ya SHA lakini sibitari janto kiombe na sibitari cia makanisa kundibiti bya thirikari igoro gukirukira mukarigite wa Rupa nwe daktari Brian Lishenga araugire private hospitals bakoregana na kandi ya SHA mtu kakaruta mbeca kuma mukone mbeca baribari SHA nishe kana ishi angaishi kwani ni kuendelea bose Kenya tuina something which is happening which nobody can tell us mbio yongweleo utaka tukidwa tuena alitoa 52000 ghost students na ghost school na ichikuli wambeche na ghost school competition chukuru ya take 60 niba kwa competition na mbeche kaja na around 7 billion na baka ikidwa chukuru wewe kweli hoteo alitoa bakoro 52000 utebo ende tika ni kumpa guita mbecha ni gatonya untune guteo accountini ya mtu na accountini ya mtu SHA according to me is not bad ulo ina mugogano yo na ina magwano ya mega lakini yazire ngangi biembere bya purani mbe ai purana na bibio purani ura bikamemeru kidada wi just imagine ukazira nduka ya ndikidi to hospital nduka shop ekandi kwa hospital so ani so hospital wende maguta na metu neki andi kwa ne kunda SHA 50 million ghost hospital weta nala no dite ni irali angaifote ghost hospital na chonde ni kuruma kanyamu na chonde chikulia na kurairikana CS Health no sikite no what happens meko ikiremu ikagia na ikiremu uri jangesha ugo lido kwa tenena tubasha na ndi ugo kiria tesha ndo baba sha na ukarenga mbecha jibitali kale wa mbecha jibitali ro mbecha nega kurumia omeneka 1 million kana 10 million bakunekera cha kwijiri that's how they move na ndio kuja kuza lakini kenda unenkerwa mbecha no mwaka wona ni na oli sio na ndio kuza nduka ya aliki hospital na somewhere akameregister neka register hospital lakini ite patient utinda wakia jana waku ndio yeto ndio hospital na mbecha ikauma neka nenkerwa uko ukaenda shukuru ite sio andi su sekondari anga junior ngambio anga na there's nothing like that ndio shukuru yangu etura no kazi aina endi tichoro sainete mwalimu asainira milioni jiri mwalimu mwa saini na chukuru usaini utachukuru leo mwalimu wangu atepero ne TSC kianga na just imagine na ino kuona SHA ke kule ambarado jatipasi kunya kudwa jairi yako
na private hospitals kwithira na cio mbeca cio ira ibati kwithira bakewa ite kwewa nontu utungata ibatungatirite na ndi gwicho vitali irio pure genuine na cio mbeca cio irero iba fake. Okay. Mbeca cio ego hospitali uko no kurisibu no nia uniti operation ithano ri pandi no tina inya dieta. What do you call that? No kaninya. Buamba. Ukaninya? Indire na bubore bwana Mbweri. Uchungoni bugita na mbere kuthithwa. Bara nabo by genuine na batungatirite Kenya. Kwa mbeca cia wiri ni baba. Mbeca cia ikolema ugatuika nabo ende bakuwa tukuthamba maoko ya Pilato tutitumira kandi ya sha akinya yoni na mbeca bali bali. Ene cio bitangu gi ene cio itaina mantu ya chibitari fake. Ine chibitari ya registered na ni chiji Bible bongo the new. Na iko ina mtu ni chanji uromenya marando yaja kurio from every hospital na mtu asaini region yewe. Uko na ndi responsible kemiru region. Kesi zichon the payment ile kwa NHIF ndene miru. You are responsible. Ile gakuruka. Kwa hiyo mtu wenda gwitikiria hospitali fani ite registered umeregister ite kurukita na ukali. Na ndiko wona mbeje tu tumereka nyingi ya tumereka mbeje genuine na hospitali ya rawi hospitali genuine na patient na operation yake ya operation genuine ti operation fake. Ukaunga mtu akoni njweru. That's what is happening. Ukara mtu akoni njweru angalikalia akole 4 million. Na buni urongo mtu akujirinya chakula tutoka dhinjwe. Just things. Lakini kitene chembo tungi ya kaya kimu. Lakini nyacha kintu akikira yejete akona lingi kundile kukabua ni kugepe ripoti na kwa incorporate nigisha. Na ndi kuga ati either you are inpatient ka outpatient ukale wambete chiaku ine kale but the hospital chejele fake. Chibitari kaya kuza chibitari dukene mwali ni au kalisabu na ndene ni ukwira ni kwa admit na ni kudhi operation na ina daktari na ina dieta. That's why things went wrong. Na kuikiuria gikurua bwana Mbweri kulingana na katiba mtu arina uciathi ile kuwa sovereign people of Kenya. Na mtu aina uge bwake ikonie mantu jara kona jari mitaratara mega ya mutorere jwawe. Inye kethia mtu ni civil servant arina uciathi. Apart from being a civil servant na uciathi ndi ariria arimo na borishi. Nonto policy lazima baidire nabo bari under SHA. Tigo kero kira bima irainge nonto mtu nowe kithira ni kiama kia rimu gikagwa batwe turenda beto baidire baikire bima kana policy ya kampuni fulani. Indi kulingana na new policy ya thirikari abana tambua uciathi mtu kila mtu kithira we servant civil servant lazima withire cancel policy wingi cionde withire wirungu irwa SHA. Gintu kiretete ichangasha kinene katikati ka borishi na pia walimu. What is happening here? The same people that in SHA yoma tukwa dambeja chuita kungi. Baada kudwa baina katika uka mbeja baibo bonka. Yo kona ande bai cancel minute teachers. Ba cancel teacher litani nyacha polisi. Ba cancel. No ntumwai balenda mbechu chijire ka au chija ira kaunti yu binafsi kenda bona bila mbechiri kuone ko uko ningi mbechu cha kwero cha dinga chero je kai kwenda pa kaunti ne cha somebody samau nyago ta bate directly ya kuigwitira tu utimba cha kwenda chija apart from sha ikulinge ero na kulega kuba kulega joga tumere baita ina chef ngakure ina chef ni makosa je kwerajo ije kuigwa kibisitu ajo kulingana na siezwa ongima Ndwale auga ni kwithira kurena makatel kana broker bara bari ba kurumirira mutaratara jo NHIF na ndina katero bali ibaba ko ina hospital fake ya gende bakilire bara bari na ndio mugura kiene cheguli na sha na ndi ba ko ina jumwera iti kuonekana ti baba ambili na ndija kuiba ina hospital chao fake na baka so everything ni Kenya ya fake bali ya matu jao jo na njira mwanya muno na niyo ko na ndija kukulema ni buru
igukura mania mbechira kugira tubagaita yonturani every project ile kudidwa yididwa guko kedidia kwe mtongo nyumeku you deputy amibangira ula kadiria nyo amibangira ule kanya gwe yo ndetire. That's the problem we have in Kenya. Au no joma tu ningatani tiajo na no tukurira na sha ilinge gwitangwe bwega but kulinga no gukali mbechira kulingwa itiumba sure milioni ile kulingwa itiumba ikomba ate edwa ekulea antongini antofeki ngirire ine komba kulea yana ile ndio 72 billion 72 or 71 something like that which is very difficult. So the only thing they can do tika serikali kan amasikianto baba baba ikisha ikamenya mbechi ileta account neu ikachoke ko muamu ikayinga chibitari iji fake ichi na anto baba then shall we work sure but ikaliu unandi na mbuge kingi ngediria NHF with a lot of problem onto tegwa NHF beregeta kula mwaji kana mwaji etali for back NHF kugeteria na imbikirwe mbere tu thira tukithirikire mubango tutithira tubithitie aki kurema kumureka yeige kithomo no gwetere mantu ya competition no gwetere mantu ya funding model kiri aritoba shukuru shankathi egoro nisho TVET universities na colleges ende arimu ba JSS junior secondary schools niba kwenda uciathi niba kwenda kwithira barina ira achungu ba autonomy bakwenda kithia ni witithwa nkathi batigatumire mutatara jurajwa primary school baithire na boende bairungamirite barayantu ciumbe amo nabo kigerio kia kindegoro ni kirigiri kiri grade 9 kenda nabo baita kiri senior secondary ende machukuru ja maingi jatina facilities muno nara kwethirite gukinyeleka kiuchumi facilities iteku kithi laboratories kidogo kazi ipo tukiaraniria na arimu baugite inya batwi gatweterete kuona nitia ukaithira kure bara wachapishaji wa vitabu bando bari inya batwi tikirigirite kuona tutithuranirite bura kukaithira kure kama taratara yo twayo matukirie kana yo batikwendera yo kiringo munashi kenda yo twika yo akiguni kiri baraba kurutanwa anabeto mwana mukenya na bando inya aritani bedera baina mwerekera jo mwega menya after this ibo tukodithia nyuma yabo nibo tukadithia na joju mutaratara jo kwagira eri gwe because very rekere cylinders ni Kenya as far as we stand tuna leaders bate kwero bwega kana batwera bongo imbio bakudithia because kweja nje baba kiji mantu baba tikudwa badilite mwanka bakadhiria najo mbere ba implement na ndi bakaleje kaba kuja kudi implementation yaona twana na alitoa mulitwalo kudomo muri exactly ni mbia kudithia ate ukwira mwalimu ro kudomithia o muri edo mithia mwanka kukarate ate ukwira mulitwalo wangu ate ukwira nya university abati gweta niriku yonto mbera alirwa ngawite TVET maranga kero wite ngawite ngwina anjara so inya mwana wangu stranded. So when we want kuona thirikari yetu kumantu something very wrong ya ikuendelea the same thing niyo hiyo kuona kugita hospitali kaka dawa antu bakale mwe kweleso imbio yongwe kwa happen imbio ukateka kugindukira kwa thirikari ira ataki itonga gindukire kikoma mantu yangi kurukia jaja ukalio that's what we are trying to find out ever ku mtu kumesi na education ever ku mea mwalimu wangu aduke nya kalikira yangu atenayo aduka ate kumeimbia kudithia siri basi ya kiongo ila bati kubaika ba aduka ate kumenyiria kadhiria kana na adhiretie imagine mwalimu wako ranga kudhiria ngate adhiria kwa winyama atiji me atena kio utu kumondelikira bati kudithia antu bara bacheka chukuru ri gwita mbere ibaurira ngaba atikira kwande kwa ndono kuni inspector baba twabeta mbio tuta baba dhiruka nega maskuzi bakiona mwalimu gwira guta na itoro bako aide bora mutatara jo itite nambere bako kwa ile mutatara na dilo kugana ndiki mikosi kauma na no timu mtu kwenda kumenya bwi gweja kana itireja ina ikauma na bantu batayo nya competition ya kugura bio bakadhigirio uni nyekelo bingo ya kapiteni igwa is very likely no bidhigwa
kulingana na no report. ndeka kwa biteni gwa umbi Yes, Julius Mikos nduga atiri Ogamba. what I'm saying is this dirikali je kan mo sapura ya ana bana na chukuruji na mbecha bakula kimiko za na baba kadi arabu ate nyata ukadi da dizo kimiko sikia baba kadi dia ta Kwa ngumu intubia mikondara na ila asuma na ikigerio ne bali dirikali no tatu mambecha na antuba utoka aba itobi na bagura itobi dara wa karate no kwithire mea examination centers ni chigathira i challenges nonto mwana no aithire akia forced gwita rugendo ruru ya nonto bwa kwita kire examination center ono gwithire cukuru yo iti certified kana ratified kwithira ire examination center nonto bwa kwaga facilities ya kugeria otukende mwana wa cukuru akalazimika kuyukia rugendo ruru ya bonga rokere ntuko chekerio wita ke examination na mwana ya utindafira na mwana uburu utindafira no kabisa ike mwalimu mama ambere wewe wangu abatishwa wedira intobi bikeja ambe abatishwa go intobi bikandi ndianda because dirikali ito ba family bikego abiri ona de ba ila bakura ntigero bi abitigera kwe mweri yomu bakamenya ta kwa lingi intobi na bagira na bagira kenda bidwa byo ndishukuru ina bia kwendekana no tumba ko girinto bia mtu tena mbecha na hivyo tumaunga mwana aliuma ya geta mwana ka interfere na environment ila ukurukira aka interfere na intobire tita geta kudie kigero environment ingi so ukona na ndina kwa nyao confused mwango ko na diro at the end of the day mwana idira kigero aliuma confused ni kurukia gero kira kudithagi ukona mwana miremo confused. That's why we are kazi ipo kazi ipo ingwetekia thirikari kethira kiagirithie mitaratara yo tukuga thirikari yetu ni bati kwithwa ina just imagine mutongeria gukira kauga itubati kugurira ngari ya polisi maguta ndira wina case that is the same as no jojo kuona yes Murkomen arokomero kono gurira ngari ya polisi maguta akere mantu ya nkukumo ya nkukumo kwa yote nkukumo ikogirira ngari kenda ije kukwata mtu uko na ndiko thukua uko itubia kubia thuko te kuringa ripoti kwa polisi wero itangirita tukaithana twekera ngari maguta ndio mbura tuza petition wikere atenda na nuko na minister no tuyu akurunga mana gwitikiria agwetinota crime ukakuyi gutethaniria aitethaniria uni mbitite inkule ogoti ngugito ogoti bakulea kenda ngari mikira maguta na ino ni gwikira yo ni choke mbitu kaire jangi tonge ndege kulea tenga ndege kule ogoti bukenda ndaka bambu maguta jana nani ngumu au kwina mpangaratano nene indi tukwirigira mandu jonde akaithira retu iriitho tukerigira mandu yakaithira ya ichinjia wetu iriitho nteto ile irio na iji gwitania itutigirira tutiraria kwero kalumbulia mandu ya MPs ingu kuritie MPs county ya Meru iko karaka mbeo mbithi bagukira muno bakiwa inya bo bakwenda kwenda kwijira ndenda kuja kura thirikari ndikaje keguta tubecha nandi wikiurio mburitie I've gone into several conferences in committee with something you happen kwira mi kwa china for example kejaja gwezo sentiment kwira mi kumakaliene igaita mwanga gutugitho kithirune iu ni gwikirwo ukeja ingi gwita Coca-Cola ja Meru town witiritie uyo tugeta kumira katheri iu ni kuthithwa ugeta twagwita wa kaliene mimi kaguma mwanga kaliene iu complete ugeta kaguma mwanga kotirengo iu ni kuthithwa at least weta kubu gwitura mitungu ikirwa hapa na pale kintu kira turingi kwaria kina tukauga thirikari ukethwa ni kumini business barabara hii gwikirwo mina ndira mbiria kiega itiganiri tiujuri kana kija kugitirwa tigati barabara hii ba make sure ikujura iba make sure je kaliene kidrone ikujura iba make sure je ko tirengo mariene ikweta ikujura mwaka ikweta kambao ikujura na nyeri ingi chizeni jiro kuga cha kamoja na ara batigania bwa daraka nyumba daraka no bakudivia atrisi dirikali kambikishwa barabara itetigirwa tigati jondu nathi na nyuma ni contractor aja nenkro tubecha tuthirire atigati contractor atenderea kaga atigana ngugiria
na gutuika barabara yaumire aja barabara ikauma aja ekinya mugutano akarungamirwo ntumbekire contract aero kidino so ile tukuramba thirikari nebunenkanire mbeche kiongwa ethwa ni kwenda project na mantu ja tu tamu ja kauma ke barabara ine ukeja kwendo antu ba meru bateithirwo barabara buke expect bo tu tamu ibadhirwo barabara na development ingi na schools and other things nikenda tubakeja gwitinga kuibu for those remaining 2 years let the government work. Let the government badhiria barabara tu na chiku thigo nandi nikenda tubakeja kuona kanya kana gituka kugwirirwa in future. Thank you very much. Nkona dhana sio ikubura musuli wa saa zimetupiga kisogo iko matoka muno indi nge kwa uruto gambi bwako mumuthia ireto parting shot na kimoni Ndibweka very much okedi ategere baba tutegere taba Meru TV nkano ntubakuba bakarani tyo na tu joke nkediria burumbuge kwina ntubara nchokereria kairi kuna ntumbugire MCAs na some CCs ibarekane athirikari ngabana mutuma and we see to comment ibathirikane na thirikari ile na format the office itira ntuba Meru mugi because ukeja kuigwa ungo mwiji ati woja wangaratania mutuma ni ukeja kuona bio mudira bandae wejo mwira atira itangugi na igwa mwangaratanirie this is arrangement kuthibwa twiri kumekwe arrangement kuthondene Meru County kwina antu very senior bara umire bakwenda kwangaratania thirikari antu very senior politically baiti bokirite bakwenda kwangaratania thirikari katwira antu ba Meru tegereni antu ba Meru bakure mezo bwega wone nabu kwenda kwangaratania na antu ba Meru babu buti kwenda mantu ja kaende jambio jatonya kaire mutire tirongo for the remaining 2 years katwe thirikari je myaka ewire bakugira nikira tuja kuona ethire gitare akinya ni atatu kongwa mwayo tuone ethire gatwe kwete na kato ameongera kana ni atawakara and for now ndauga si baba kumenye ikiase ne bali ibati okubisina bakana ndungura mene yo jere bakaitangugi si MCAs bara nabo bakumenya ati kaba nominated batia imandra kaja gutanguira banguita cha yes itasawa lakini ukeja kuba iba kumenya bajete guita thirikari mutumo kana bameangaratania nikaja after 2 years kija bajo mwiri ngugiri ko itire katubera ndo Meru babwene and they know what they are doing and they are watching you na nyabu ndo Meru tebukira kikure ni mego nikene ndabu kona ukiangaratanwa bugira nikende kuruja baba tinda kolomone dokone kolomone kurumana na kuruma ngabara bumenye imiyonga no batumite na bweta bumenye no baye ambecha yonduwe karanja si ya MCA bamwe ba kuwa bakiadia yo baba tinda ne kurumana obambecha kene bakumeja kurumana na any tumeta national this Communication Commission of Kenya CCK ni batu CAK Communication Authority of Kenya yes it should stand up na maguru joja ili ni batu utegera nyumba chonde chanteto nyumba kulinga na urea ya alagia na prongira mwili alitaga ukaja kwenda uko nyumba ni utotezi full time ukaja kwenda ute prongira mwili zake mu utezi mu Meru kana mu Kenya CAK ni batu tonyera economy kwendea na ndali yo nontuba nyombe mwa gutindiru mikumarukiri kumadasta mwankogoro utengugigiayo ne kuruma nere kuruma ne thirikari county ra twetete twitirangugi nere kuruma ingabanora twine ndene Meru tutina baini na still tukona CAK no ubakanya bendea na irumi this thing must stop mazio jibati udira na okiuga bu kure na ociathi bo mwandiki wa nteto kwethira ake thingatira ripoti yonde ira igutunduka guntu ite kumakania no akumiuga tiarega no chiathi bwa mwandiki wa nteto uwe na right chonde kabisa lakini ndio kuragia atiri thirikari ari kuragia CAK ngugia imbio ngugi CAK ni gweka mitaratara imiega ningi gutigira information kana nteto ni gukinyira mukenya CAK ni kemitaratara imiega mitaratara irio na nyumba cia nteto cire na ciathi bwana Mbweria bokubwithia ngugi ciao indi batu turea Meru TV twitite na mbere ibonto Jumapili twitite ya tariki 28 twitite kwaria na wananchi twitite kwaria na wananchi mbona kundiru nabo thirakanini babwira uraba kwenda na imbi bakwenda na barenda kuthithirwa ate na mwananchi arunga mwogo mbya kwenda
na bukiuma ukaire mumebwita mwana wananchi bangi bwite na mantu yao na bweja jo buje kila live kwanza bora bakwenda na to gwite mbweria urute moni jaku so boni bosia ndi wanyo mbeja nteto una ndi tare kana bu anyo na unia kuga ake kuga atiri si ke jo twirio nite ngugeyo ile batikulita na nyumba cia nteto irute ngugi cia na nyumba cia nteto cikirite ngugi nyumba cia nteto utigi tukingi kidho kina power ya nyumba cia nteto utigi tukingi kumba nyako ukiga mandu kana kiwinda mandu nyumba cia nteto ria kiwita ngwira mutata ajo agirite ria gwita kuona wananchi jana ugwite masinani gwita uchemani yabo. That is very good. Thank you very much bwana Mbweria ni bwega na ntubo akwiya kwaranira batu tukithuya mwerekera jwa mugongo tukotegera siasa cia county ya Meru ningi tukitegera siasa cijite cia by election irairigiri kwithira kithika mweri jwa 11 ningi tutegera murungamo jwa kiama kia ODM riboti igotondoka kuma kire mucemanio jwa abunge ba ODM tukitegera mutaratara jwa ogima ningi kithomo. Thank you very much for your time nambire mutegeri wa Meru TV. Thank you very much nandubogwetani na batu ikinya go ikinya tukiringa ime twagara maturene twamureka riboti irandi gwetu gateto bakuburanirite tutegera magatheti etona riboti irana cikuringite biongo bya nteto ndegorone na ni batu ba tukwarakia kwa udani mwerekera jwa mugongo bita wakabu mudharimi ngoshogeria nkatho ni bwega muno itanambere nya gututhingatira kiri mitandao ya kinade Facebook @Meru TV Kenya na YouTube @Meru TV Kenya inkwendere ntuko injega.